Kopisanangan sodopon miampai ko doho i Leo Leri Lajus id Kabar Dusun dot baino ko-20 tulan ko-6 2022. Kopoilaan bobos wagu do operasi mogihum om monumpasi SAR id Kampung Pogunon Penampang, tulun koduo dit nolonod i Thomas Heolap 17 toun nokito di pikiro jam ko-1 kosuabon dit tadau baino. Sinodud nokokitanan nopo nga 500 meter mantad koiyonon nokokitanan di tulun nolonod dit nokopogulu nokito id Bawang Moyog dit tadau konihab. Pencarian hari ini berjaya menemukan mangsa kedua. Mangsa kedua di kawasan Kampung Pogunon lah pada jam 11 pagi. Jarak antara mangsa pertama dan juga mangsa kedua ini dalam lebih kurang 500 meter lah jarak dia. Dit tadau konihab tulun nolonod dit koiso nokito di Harold Walter id pikikiro 3 kilometer mantad koiyonon dot kinaantakan di pikikiro jam ko-2.45 minit minsosodop. Id pogihuman akaampai purungai bomba om monumpasi polis dot Raja Malaysia rela suai ko mogigion ngawi koiyonon. I kinaantakan dit minsosodop tadau ko-6, onom sumikul kusai dit minumbal suminoborong dot Bawang id Kampung Pogunon Penampang, nga norulun it duo tulun dot waig tologod dit mininigowo dot nokorikot. Sabaagi pogun dit papalabus linsog kokod nokoiyonon, pinapadagang Sabah soginumu do 16.16 riung ringgit koko om babarang ngawi koko dit toun katatalib. Mantad ginumu dilo gatang ekspor coklat nopo nga soginumu 7.72 riung ringgit toi ko 10.6 pihatus. I Bayu Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Hajiji Noor minoboros, gisom toun katatalib, pinopohop Sabah 59 pihatus mantad ginumu do kinopolobusan linsod kokod nokoiyonon di soginumu 540 tan metrik. Kaampai no 57 pihatus toi ko pikikiro 3,444 hektar mantad ginayo do pomotanaman koko nokoiyonon di soginayo do 6,000 hektar. Kadau kiharo limo watas di nosuli'd koiyonon pomotanaman koko dit aparagat id Sabah, id Ranau, Kota Marudu, Tenom, Kota Belud om Tambunan. Kalau ada keperluan daripada pengusaha ataupun penanam koko kita ataupun syarikat-syarikat untuk mendapatkan kawasan tanah untuk tanaman koko, pihak kerajaan negeri akan mempertimbangkannya. Inilah cara kita untuk menyokong perusahaan koko ini dapat dikembangkan dan diperluaskan lagi. Narubaan iyod kapahabaran soira nopongo do pinopoimagon kinaantakan kinopoimaganan karamayan koko Sabah id Kota Kinabalu. Kikotumbayaan i Datuk Hajiji do miongoi do ponondulianan ekonomi, kaparagatan bogian siribad koko, pikikiro do kotilombus dot koburu miampai do koingkason gatang babarang dot koko om babarang nopongo dot koko. Mantad dilo kiguno do papanau di inggisaman potilombus dot bogian kohompit, lobi-lobi kotinanan koko Malaysia, i sabaagi do monoguang tagayo do koko Malaysia montok manantu do kotilombus ot koko sabaagi do totonomon komoditi do kotolu tagayo id nokoiyonon iti. It Kementerian Pelajaran Malaysia minanantu soginumu do 406 sikul dit nakalaid id pototongkop Sabah. Mantad ginumu dilo 372 sikul di kiguno do powonsoyon miampai osikap om 34 ot sikul pakawagu di kiguno turidongon kagu tu au otingolig dot gunoon ot linaminan dilo. Ya, saya telah melihat progres pembinaan sekolah terbengkalai SMK Binuang. Ianya akan ditender semula dalam masa terdekat. Jadi dengan adanya proses retender ini, saya mengharapkan apabila terlantik kontraktor yang baru, biarlah ianya lebih berwibawa. Kita mau menyelesaikan isu kepadatan juga. Di semua sekolah SMK Lahad Datu ini padat. SMK Agassi, SMK Terusan, SMK Silabukan. Untuk permohonan sekolah-sekolah, terutama sekali saya menyuarakan, iaitu sekolah agama menengah, ya, amat penting semua keseluruhan masyarakat Lahad Datu di khasnya Parlimen P188 Silam ini memang amat memerlukan, ya, sekolah agama menengah di kawasan P188 Silam, ya. I Datuk Muhammad Alamin pinapasagad kopobian kousinan dot 100,000 ringgit kinumaa'd SMK Silabukan, Lahad Datu, montok karaja ngai'd powonsoi do dewan do sikul, paip di noposu om suai-suai po. Pinapaharo nogi' iya'd kinotumuluyan kinumaa'd Tawau, Kunak om Lahad Datu do minointong dot projek ponuridangan do sikul dit notingkadan. Nakaanjur nogi' kinaantakan kinapatahakan ponguhupan susumikul SMK Silabukan di nakaanu'd kinogompoton tosonong dot SPM di toun katatalib. Damot ilo, karaja ngawi'd momongod linaminan dot Sikul Menengah Kebangsaan Wallace Bay Tawau nokotimpuun no om pikikiro do pongo dot tulan ko-12, 2023. I Komoduo'd Menteri Pelajaran Duo, Datuk Muhammad Alamin minoboros projek dilo pikikiro kigatang lobi dot 18,000 ringgit. Sekolah pertama yang saya lawati tadi ialah SMK Wallace Bay di Sebatik. Dan sekolah itu memang daif, walau bagaimanapun, alhamdulillah, telah pun diluluskan sebuah projek gantian penuh, 12 bilik darjah, dan juga kemudahan yang lain. Jadi, progres semasa projek itu lebih kurang dalam 4% lah, baru bermula dan insya-Allah ianya akan disiapkan pada bulan Disember tahun 2023. Nokoboros iti soira' nopongo pinapaharo'd kinotombulian kinumaa'd pipiro sikul id Tawau. Skop karaja'd ponuridangan do linaminon dilo di maan papanahon nopo nga' kapampai'd 12 linimput do darjah, tupis panguludan karaja, longko'd koontonodon, tupis guru, surau om kosusukupan ngai' suwai. Dit pogulu nongoi dau tombuluyo' ot SK Perdana Pasir Putih, SK Kinabalutan om SK Bandar 1 om 2 dot minoi intong kongoyo'd posorili suwai ko' minongilo'd kogunoon ngai' sikul dilo. Tumilombus, porintahan mogihum karalanon monoribau hal koingkawason gatang dot babarang. Poingkuro po inggisaman dilo momoguno pisokodungan miampai kementerian om agensi perintah dit kohompit. Biarpun kita dorong untuk beli barangan Malaysia, untuk kurangkan import, tetapi apabila ada peluang untuk menurunkan harga, terpaksa eksport dari luar, kita akan buat. Kita akan buat whatever is necessary to bring down the price lah. I Yamani Hafiz minoboros iti kinumaa'd maganu do habar RTM id Sipitang. Nokointalang dau do gisom baino pinapapanau porinta'd laang montok magantob koingkason gatang dot babarang soira' pinopogirot au mogontok dot permit import montok mongudor dot takanon dit nokogirot kuasa'd minitilombus. Projek popoimogot kapanahakan waig id duo koiyonon id Parlimen Beaufort id Kuala Penyu om Menumbuk dot baino kapanab miampai tosonong om pikikiro do pongod lobi kopogulu dot mantad tinantu. Kaanu ilo monoribau kobolingkahangan dot mogigian ngawi dit asaru kotoguang kobolingkahangan kapanahakan waig dit pogulu diti. Projek dilo kapampai'd Kampung Berangkok kumaa'd Kampung Memamat, Kuala Penyu, om Kampung Kayul kumaa'd Kampung Darat id Menumbuk. Hari ini saya telah melawat dua projek untuk bekalan air di Kuala Penyu. Satu tadi di Kayul, ya. Dan satu di Memalat, di Berangkok. Dan insya-Allah saya dimaklumkan oleh pegawai air tadi bahawa projek yang di Kayul tu akan siap pada tahun hadapan, ya. I Datuk Azizah minoboros iti ontok norubaan soira' nopongo tinumombului'd koiyonon dot projek dilo id Kuala Penyu. Koduo-duo projek dilo di pinotimpuun di toun katatalib miampai'd kopobian kousinan dot lobi 9,000 ringgit. Id kinotombulian karaja'd kinumaa'd SK Berangkok Kuala Penyu, i Datuk Seri Panglima Azizah Mohd Dun kikalansanan dot kaanu Kementerian Pelajaran Malaysia posikap dot projek dit kapaampai sikul ngai'd nakalaid id Beaufort. It SK Berangkok Kuala Penyu notimpuunan minonuridong di toun katatalib miampai'd kopobian kousinan do 2.4 riung ringgit mantad KPM. Saya juga terima kasih kepada YB Datuk Hajah yang memberi sokongan dalam memastikan sekolah mendapat bangunan dan juga kemudahan fizikal yang kondusif untuk khususnya murid-murid kami. Sekarang ni memang sudah masuk, jadi sudah diserah pada 2 hari bulan Jun yang lalu. Jadi sedang dalam proses pemindahan lah daripada bangunan lama, terutama bilik guru dan pusat sumber lah sekarang. Linominon dot wagu dilo porumpos dot 93 tanganak sikul om 23 kukumaraja, kaampai no hot 18 guru, kiharo kosusukupan ngai'd kaampai no hot longko'd kontonodon. Montok watas Kuala Penyu, kiharo po tolu projek ponuridangan om popoimogot do sikul nakalaid dit masagan papanau id SK Mansud, SK Kekapur om SK Manumpang. Id Yayasan Pelajaran Limus Juri, YPLJ, iso ninggisaman dit lansanon mogigion montok pogirot pelajaran do sumikul ngawi id Kuala Penyu, lobi-lobi ot B40. Id pinongupan dot pelajaran dilo'd sabagi'd monginggaan koinggoritan dot molohing ngawi sumikul dit kogumuan susa pandemik COVID-19 pompus dot 2 toun diti. I monguhup Monteri'd Karaja tagayo om po nogi puru'd walai'd koundangan pogun ADUN Kuala Penyu Datuk Limus Juri minoboros, it pinonguhupan pelajaran dilo sabagi'd pongunsub kumaa sumikul maganu'd kogompoton tosonong maya'd pelajaran. Nokoboros iti id kinaantakan kinapataakan dana om komputer pigit-igit om nogi mesin pasapan YPLJ id Dewan Shah Bandar Makang Kuala Penyu. Pinonguhupan dilo pinatahak kinumaa'd puruan guru-guru besar om ponimungan kousinan do sikul menengah om osoriba id watas Kuala Penyu om Menumbuk. Noputan di Datuk Limus do lansanon ot pinonguhupan dot YPJL dilo kouhup monginggaan koinggoritan dot molohing ngai suai ko pokito'd kogunoon manahak dot dana id kaganaan dot pelajaran. Mogigion ngawi'd Kampung Agropolitan Pinggan, Pinggan Pitas kaanu kosusukupan jeti dot wagu id suang timpu'd toruhai. Id kosusukupan dilo papandu kosusukupan piromutan dot mogigion ngawi dot hilo'd moi'd lobi dot tingalig suai ko kaanu tulun monginsada ngawi popoingkawas kopolobusan hasil rahat. Saya akan sampaikan kepada pengarah LKIM Negeri Sabah untuk meminta supaya jeti ini dapat diberi keutamaan dan diberi peruntukan kerana ini adalah keperluan rakyat, jadi perlu kita segerakan. Nokoboros diti Sara Nurban ontok kinotomboluyan karaja dau id Kampung Agropolitan Pinggan-Pinggan Pitas. Ontok sesi'd piniruruman om piniuhatan miampai'd mogigion ngai'd kampung, pipiro hal kopoompit dot kosusukupan di nokoimbulai irad dot powonsoi'd talun-alun om popoimogot kawalayan ngai'd kampung. I Datuk Rudi minaganu nogi'd kosiwatan tinumombului'd koiyonon dot kampung suai ko mogigion ngai dit au kotungag. Rinamit nogi dau kinosuangan dit 150 puru dot wagu mantad Kampung Agropolitan Pinggan-Pinggan Pitas, sinimuang dot Parti Pribumi Bersatu, Bersatu. Mereka melihat bahawa sampai masanya untuk mereka bersama dalam kerajaan GRS, kerana bersesuaian pada hari ini bahawa GRS adalah satu parti kerajaan yang betul-betul boleh membantu rakyat dan menyantuni rakyat. Maka itu mereka terpanggil tanpa syarat dan tanpa paksaan bahawa mereka bersama kita dalam kerajaan GRS hari ini. Ingkaa no kabar id Dusun dot baino, pounsikou mantad doho i Leo Larry Lajus.